Kita sambung hadis 3. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min amri amma ba'd. Yang saya muliakan tuan-tuan hadirin semua yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita dalam keadaan sehat walafiat, dapat sambung mengaji Al-Quran dan tajwid. Dah pun selesai, kita sambung pengajian hadis berikutnya, yaitu hadis tentang zikir-zikir dan doa yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Kita sambung hadis berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Umamah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la an aquda adkurullah wa ukabbaruhu wa ahmaduhu wa usabbihuhu wa uhalliluhu hatta tadlu asyamsu ahabbu ilayya min an u'tika raqabataini aw aksara min wuldi Ismail wa min ba'dil asri hatta taghrubu syamsu ahabbu ilayya min an u'tika arba'a riqabin min wuldi Ismail. Rawahu Ahmad. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi maksud hadis ini bahwa Sayyidina Umamah radhiyallahu anhu telah meriwayatkan bahwa Nabi SAW telah bersabda, aku duduk selepas sholat subuh sehingga terbit matahari. Ini Rasulullah mengamalkan selepas sholat subuh beliau duduk sehingga terbit matahari untuk mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala, membesarkannya dengan membaca takbir Allahu Akbar, kemudian memujinya dengan membaca Alhamdulillah, untuk mensucikannya dengan membaca Subhanallah, dan bertahlil dengan membaca La ilaha illallah. Hanya kalau bisa dijadikan satu, jadikan satu Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Itu adalah lebih baik, aku suka, kata Rasulullah, daripada memerdekakan dua orang hamba. Hamba ni, kalau dulu hamba ni kita beli, macam kita beli orang, untuk budak, untuk kuli kita, dulu kita beli. Macam kalau Rasulullah bersabda, kalau pagi lepas salat subuh beliau duduk, lepas itu zikir macam tadi Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar, itu lebih Nabi sukai daripada memerdekakan dua hamba sahaya atau dua budak yang dibeli. Pahalanya itu lebih besar daripada memerdekakan dua budak yang dibeli, luar biasa pahalanya. Oke, lebih aku sukai daripada memerdekakan dua orang hamba, atau lebih daripada keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Daripada keturunan Nabi Ismail lebih disukai oleh Rasulullah daripada memerdekakan dua hamba yang dari keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Wallahu alam apa hubungannya dari Nabi Ismail itu, Allah alam, itu sabda Rasulullah. Demikian juga aku duduk selepas salat asar. Selepas salat asar Rasulullah duduk sehingga terbenam matahari, maknanya sehingga syuruk atau sehingga mendekati maghrib, untuk melakukan amalan-amalan itu macam tadi Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Maknanya ini zikir pagi dan petang selepas subuh sehingga terbit matahari, dan setelah asar sehingga terbenam matahari sehingga maghrib. Rasulullah amalannya macam inilah, zikir pagi dan petang yang diamalkan oleh Rasulullah. Zikir Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Itu kata Rasulullah. Lepas asar pun beliau duduk sehingga terbenam matahari. Amalan tadi lebih aku sukai daripada memerdekakan 4 orang hamba daripada keturunan Nabi Ismail alaihi salam. Maknanya lebih dahsyat lagi kalau selepas asar zikir tadi diamalkan hingga terbenam
matahari. Itu yang diamalkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pahalanya macam memerdekakan 4 orang budak dari keturunan Nabi Ismail. Itu lebih Rasulullah sukai ya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Oke, paham ha? Nah, sama-sama lah zikir kalau sempat atau kalau ingat, kalau boleh ingat selalu. Ya. Subhanallah, Allah, kalau sambil tunggu maghrib. Ya. Oke, terus hadis berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bata tahiran. Oke. Bata fi si'arihi malak. Falam yastayqidh illa qala al malak. Allahumma ighfir li 'abdika fulanin fa innahu bata tahiran. Rawahu Ibnu Hibban wa isnaduhu hasan. Sanadnya sanad yang hasan atau baik untuk diamalkan lah. Bahwa Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW telah bersabda, siapa saja yang tidur pada waktu malam dalam keadaan berwudu, maka 1 malaikat akan bermalam bersamanya dalam selimutnya. Oh, dahsyat. Malaikat pun ikut tidur dengan kita dalam selimut kita. Itu kata Rasulullah. Terus apabila dia sedar atau terbangun daripada tidurnya, maka malaikat itu akan berdoa. Kalau kita terbangun dari tidur, malaikat pun akan berdoa, mendoakan kita yang tidur. Sebelum tidur kita ambil air wudhu, air sembahyang. Oke, maaf cakap, walaupun suami istri bersentuhan, artinya batal dalam mazhab Syafi'i ya. Tapi tak boleh dimaafkan. Maksudnya tetap dicatat kita dalam tidur berwudhu walaupun bersentuhan suami istri ya. Nah, tapi maaf cakap kalau selepas hubungan suami istri, hubungan badan maaf cakap lah ya, maka sebelum tidur ambil air wudhu lagi. Itu terbaik sunnah Rasulullah lah. Selepas hubungan suami istri malam hari, kalau boleh sebelum tidur seperti yang malam Rasulullah ambil air wudhu lagi. Lepas itu tidur tersentuh lagi dimaafkan. Maknanya macam kita tidur dalam air wudhu. Maka kita akan maka kita akan dikawankan oleh malaikat tidur bersama kita dalam selimut, ikut dalam selimut kita lah. Bahwa alam malaikat itu tidur kita tak tidur lah ya. Dia ikut dalam selimut kita sehingga kalau kita terbangun dari tidur kita, maka malaikat akan mendoakan kita macam mana doa malaikat tadi. Ya Allah, ampunilah hambamu ini karena dia telah tidur dalam keadaan berwudu atau bersuci. Hadis riwayat Imam Ibnu Hibban. Hadisnya sanadnya hasan. Baik untuk diamalkan. Boleh dipercaya istilahnya kan. Oke, boleh dipakai amalan ini ya. Termasuk sunnah Rasulullah jika nak tidur mengambil air sembahyang atau air wudhu walaupun kita tersentuh suami istri ya, atau tengah duduk kentut, tak apalah, teruskan tidur je tak apa, tak payah wudhu lagi, ya, dia dikira dalam air wudhu.